Hello, by song, that no lamsago and chinelo, okay. Ang salgadamaro mo video kay baloka, katina nyay, nang bagay pungani kasi to kayo ka. Wal mixer hekwa kumut hepa marok, kumut na di. Mo ka pesar mo ka system onyo. Kiyang ke wal mixer. Fitting kayo tong ta. Mo ka teblon buli jongo. Norok pura video fitting kay mani nanya musun kan norok. Ana channel ro dak tongo thangini mano haboi. Baki fitting khalai abo norok pulan theke srengna jara srengna kan norok srengi manna gamoko to direct thebaja complete sa phunuk siwang teblon boli ma ker nai teko puila paike bahi khlai nang norabo nanya musungkai ang video jak tong aboni phone norok nai manai wall mixer baki thepa pulan simi tai tui pipe thepa marok plumber khaimani plumbing khaimarok nok nai manai gija thepa marok ko tab thepai tonglayo kumut simon system ko mo haita wall mixer thepan kisa kosto tongo Bab song norok ni nok mohai rok khlaijanai tongkhe sungno khlai mano wall mixer hegaba plumber ni samung plumbing tui pipe theujanai fitting tongkhe tai tiles chok electric wiring tei rong rok norong nok khlaijang tongkhe ang mai krengi mano fitting paini naikha tai bab song noro o video no naikha tongkhe please like tai share khaidi tai ano channel o katang tongkhe please subscribe khainadi tamkan rok o channel bisingti kwbang ma nok tangnani samung rok norok nangi tongkho samung o channel bisingti srengui mano tai norok kwbang ma podre pod nok ni color rok design rok norok o channel bisingti nugui manai tai jara samung srengui tongnai srengnani khaung chongnai bongbai ke belai ke tem nangkukmani norok o channel bisingti samung srengui manai tai busiang tongkhe srai ano ang bai krengui sengui manai bahi khlaini nang tamung nang no asoi bisoi sahori mano ambagini rok o channel no dati subscribe khaina di tai norok kwbangma borok no nukmani kubun borok bai kwbangma tamsanai rang rok khailangkha talangjago ambagui norok sungno samung khlairia phano buiniba khlairia haipa norok samungni bagui sunghori mano busuk thangya samungni norok hisab nahori mano ambai kono rang ekteka puisa na nangya norok mungsara nangya norok phiron sunghori manai norok amokai hand shower ta yabai tuku jangai amokai sing leptin khlai pai sujangnai ta sebui norok samung khanya ke hailangka buino ta khlai di sunghori mano sungno samung khlai phano buino khlai di norok kaham haimya sunghori takha norok kwbangma kubun borok norok thokawi tlang thangjak mano rang puisa rok amagui norok kaham haimya sunghori mano mokai sawani bagui sawa mohimo sawa theubai kha
Go oval misa complete oval misa kemohai kaksa kesang kaksa kutung kelai tukui mana channel mana kutung nangka kutung tukui mana thana nangka thana tukui mana chai ko complete fitting complete ningka vibe sang norok ma ke norok khlanya ke sangmai krengdi tei khlaiji sono khlai mano norok kom rangmani norok khlai manai tai norok please o channel kotal norok please subscribe tai naitu tai norok like share kaina tapukri hingkai tini video asang sinai norok jotono no hambai tei norok jotono kaham tongdi.